chaque match son histoire. Et match a l'histoire ديالها. حنا ما كنفكروش في si on avait un adversaire avec des attaquants peut-être plus véloces qui sortent, peut-être que ce sera peut-être même plus facile pour nous, on ne sait pas. Il y a chaque histoire, chaque match, nous on s'adapte, à chaque match on s'adapte. ما كنخافوش من حتى شي واحد، ما كنبداوش نقولوا ولا لعبنا مع هادو عندهم هذا، حتى هما كيفكروا في هادشي. Voilà, on s'adapte. Aujourd'hui, on a des certitudes de par nos victoires, de par 3 ans de travail. On a joué des grandes nations. Quand on a joué des grandes nations, on a été au niveau. Quand on a joué des petites nations, ربحناهم. Le problème qu'on a eu, c'est à la CAN. On a perdu un match qui était important, l'ILNA. اللي مازال كيبقى في الراس ديال بزاف د الناس. Et je les comprends. Mais nous, il est derrière nous. Aujourd'hui, nous, on est en pleine confiance et on a peur de personne. C'est ça qui est important. Pour moi, on a أحسن جمهور في العالم. اللي داروا في قطر قلتها أنا كان le 12e homme. هما اللي جابوا لنا الدومي-فينال. Bien sûr كان عندنا une bonne équipe. Bien sûr كنا bien organisé. Bien sûr كنا باغيين نديروا l'exploit. اللي حتى انا ديك لو 2 3 4 voire 10% en plus باش نقدروا نوصلوا في هاد لا دومي-فينال. هو الجمهور. ملي كتشوف لي U20 حتى في الشيلي كيتبعوهم وكيعاونوهم، ça va être le facteur X. واللي خصهم يعرفوا هاد الماتشات اللي طراو depuis l'après CAN، ديك لي ماتش ديفيسيل اللي مره كنربحوا، كاينين اللي ربحنا فاسيل غيطراو في لاكان. شفنا مع لو ستاف كنا كنشوفوا tous les scénarios اللي دازوا في les équipes qui ont organisé la CAN. Déjà, il n'y en a pas beaucoup qui l'ont gagné chez elles. D'ailleurs, même des grandes nations comme l'Égypte, في الدار ما ربحوهاش. Mais الحق ديما il y a eu un moment donné où تلعبت في les pénalty، تلعبت في الدقيقة الأخرية parce que الجمهور كان كيدفع. ولا يسحبنا ça va être une partie de plaisir parce qu'on a une bonne équipe ou parce que l'équation دخلنا في الدار ما غاديش تخرج من المغرب، عندنا جمهور، عندنا لي ستاد، عندنا اللاعبة. Ça n'existe pas dans le football. Ça n'existe pas. Il va y avoir des scénarios qui vont être difficiles. On aura besoin de tout le monde. On aura besoin de tous les joueurs. بحال اللي قلت اللي كيدخل اللي كيخرج الجمهور بحال اللي دار واحد مرة à un moment donné c'était impressionnant mais ils ont poussé. Donc voilà, هادشي اللي غيعاوننا باش نديوها وان شاء الله ensemble نحطيو اللي علينا. C'est le plus important, pas avoir de regrets. Bien préparer cette CAN ensemble, prendre du plaisir à organiser bien sûr cette CAN et à gagner des matchs ensemble. Et أنا c'est pas que je suis sûr à 100% que اللي غيكونوا مورانا à 200%. أنا أي واحد اللي كنتلاقى في المغرب كيحلم نجيبوها، مي بالهضره ولا بشي حاجه اخرى ما غاديش نجيبوها. غتبقى في التيران في لي تريبون ونجيبوها ensemble ان شاء الله. et ندخلوا في l'histoire.